So hello friends, welcome here. My name is Augusta Good. Like, I am really, really angry. I dey vex. I dey vex, like, I dey seriously dey vex. Make we yarn. You see this Davido and Chioma matter for Instagram. The way people take dey attack Obiajulu, Obianuju Obiajulu, the TVC presenter. The way people take dey attack her, I don dey see the post since yesterday. I don dey see the post, but I just dey look am pass. I want to say I don do the video of Chioma and Davido before. Like, I don pour out my mind, so make I just bone. But when I come see the one wey Daddy Freeze talk, the thing come dey make me dey rethink am again. Say, where we throw away our morals put? Like, Chioma probably makes more in a month than what this lady, this other lady that said she wants her children to have sense. I stand corrected, but if it was me that had 2.6 million followers on Instagram, I will make more in 2 weeks than she makes in a year. When social media come out here, and you think there is anything that will ever come and stay forever? No! When one go, another one go come. There was a time when we say na everything we can ever, ever see na home video for cassette, the big cassette. There was a time they were doing Nneka the Pretty Serpent and Domitila and all that. We were borrowing from video club. Those people wey get video club then think say they don make am. They are sending Jesus. But today, where is video club? There was a time the only way you can be a star is via being a Nollywood actress or actor. But today, you can be in your bedroom and make yourself a star. Things go and things come. Trend go and trends come. They dey shout for the girl. They shout for Obiajulu, abi Obianuju. I don't really know the girl's name. I will still say it. Me, Augusta, I go talk am. May God not let me born pikin wey no get sense. E no dey happen. Pikin wey no get sense. Instead of me to born pikin wey no get sense, make e no, make your part menstruation go. Which kind talk be that one say e go school, e no go school, e no mean anything? It means a lot. Is it because, see, until I come this country, UK, now I know the importance of WAEC. You see this WAEC paper wey say na play play, this GCE paper. Until I enter this country, now I know the importance of WAEC. I wanted to do some things. They will ask for your West Africa. It's like, it's equivalent to their GCSE here. If you don't have it, you write GCSE here. The white man said, "Get the certificate first and then think of what to do with it later." Otedola pikin dey go do masters for Harvard. Why she no talk say her father get too much money, say she no go go do masters for Harvard? Why she no sit down say she don already dey play, do this thing, this joker, abi wetin dem dey call am, DJ, and she already have the fame. The father has the money. She's no longer going to school. Why did she say that? Why Davido go school finish? Davido no finish school. Even after making all the money, singing and becoming a star, he still finish school. What are we not saying? If we see bad thing, make we dey talk say this thing no good for eye. Is even enough. Even Bible tell, Daddy Freeze wey be say him dey preach Bible. Even Bible tell us sef say make we no do those sin wey we dey do. But we are flesh, we are human, we dey do am. That does not mean that it is right. Shall we commit? Should we continue in sin that grace may abound? It is wrong. Ah, this thing just dey vex me, really. I be just say make I go clean up, ma go rest because I dey do my buy day thing since. You know, ma go rest small before person go come Facebook matter. I dey see the thing just dey fly everywhere. This Daddy Freeze own even come piss me up. It is wrong now. Make we accept am say it's wrong. Wetin hard for us to tell Chioma say, "Oh, Chioma, what you did was wrong, but you can still," Chioma na small girl. She's a small girl. She can still start up and still do whatever she wants to do. We don't have to beat the TVC lady to be able to, like, sweet talk Chioma. What's wrong there? Ah, na wow. Na really wow. Regina Daniels became the seventh, I mean, sixth wife. And you people say we should clap for her. We're already clapping for her. This one come. E no let them pay her bride price. E jump enter, e born one pikin, e jump come outside like Tutu Ogele. Una say make we clap for am. We dey still dey clap for am o. Make una talk tomorrow say Buhari no good. Buhari good. E fit una well well. Una must take am na una president. E fit una well well. just dey burn me for body. I no go born pikin wey be say I no go marry before I go get belle. No, na wetin you use your mouth talk na e go work for you. Me, Augusta, none of my daughters go get belle or go stay man house before dem pay her bride price or before she go marry legally. Dem go marry because marriage gives you a cover. I have been married and I am divorced. I know what I am talking when I say marriage gives you a cover, because when you have issues with a man, when you are about to separate, there are a lot of things that come into it. If una like, make una take the advice. If una like, make una not take am. If you have any negative comment, I use God to beg you in this. I just use God to beg you in this very good day that is my birthday. No put am for my video, because if you do, I'll delete am. And if possible, I go block you. I no dey beg for subscribers. Bye bye.